Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Gospel Ministry International thawngṭha i hrawmnak in hmunkip ramkip in thawngṭha i hrawmmi zumtu unau nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in kut kan tlaih hna. Tutan ah lamkaltu cauk kan i hrawmmi chungin dal hnihnak chungah kan lut lai i lamkaltu dal hnihnak hi dal khatnak chungah ka chimmi Pathian nih Jesuh Khrih a zummi hna pek dingah bia a kamhmi hna Thiang Thlarau cucu Khrihfabu ṭhawntertu thlarau Pathian fa kan sinak aamah khaan hmelchunhnak Thiang Thlarau Pathian caah zumh-awk tlak tein rian kan ṭuan khawhnak hnga ding caah Thiang Thlarau laksawng a kan petu Thiang Thlarau peknak kong te kha si i Thiang Thlarau ṭhawnnak hmual tiah ka ti lai i Thiang Thlarau ṭhawnnak hmual lamkaltu dal hnihnak a cang a tam pa caah 47 si caah rang deuh in chim khawh zong ka van i zuam lai i ka van rel colh lai. Lamkaltu dal hnih kha caang khat in caang 13 tiang kha Thiang Thlarau a rung ṭum ti kha si. Le Pentecost ni kha a phak tikah zumtu vialte cu hmun khat ah an i pum ti. Pentecost ni kha a phak tikah zumtu vialte hna cu hmun khat ah an i pum. Le Pentecost ni hi a sunglawi ngaingai i atu hi C ministry ah Falam lei kan unau nih Malaysia i ummi Philip Thang timi te chungkhar nih Israel mi hna nih an neihmi puai pasarih le thawinak le ni sunglawi thlathar thla sunglawi khun an neihmi pawl hi a sullam fiang tein kan hngalh khawh nakhnga Israel mi hna puai le ni sunglawi le thlam a tlinnak timi thawngṭha na kan chimpiak lai tiah an ti caah Sim Ministry ah ka chim i sermon pahra ka chim i cu zongah cun Pentecost puai timi te ka chim chih. Le Pentecost ni kha a phak tikah ti caah Pentecost te kha va chim ta lai i Pathian nih Israel mi hna kha ram nei loin miphun nei loin Egypt ram in kum 400 sal an tannak chungin Pathian nih bia a kamhmi hna kha tlam a tlinter i Moses hmang in Pathian nih Kanaan ram a pek hna tikah Pathian nih Pentecost puai nan tuah lai tiah a ti. Cu Pentecost puai cu zeidah a si tiah cun ti kha kum sarih kum thla nan thla nan rel lai i kum sarih kum in kum sarih a voi sarih kum 49 cu mah cu a dih bak cun a kum 50 ni kha 50 te kha mu a kum 50 te kha Jubilee kum a si i cu Jubilee cu luatnak kum a si caah a ti. Lo ram nei loin ram nei loin an rak um i lo nan i zorh zongah a ti cu. Cu kum cun nan rel lai i kum 50 paohpaoh ah cun lo nan rak cawkmi zong kha nan rak cawknak pa a neitu pa a ṭhing sinah nan khirh bak lai ti si. Sal nan zuatmi hna zong kum 50 a tlin bak cun nan luatter lai ti si. Le cu caah zeidah an rak tuah tiah cun lo an i cawk hmanh ah hin Jubali kum a nai cang maw nai lo ti khan tah si a man hauh kha. Cucaah kum 25 an tuat kum 25 a si cang i a lo kha mi pakhat nih a zuar ahcun kum 25 lawng a ṭuan khawh tinak si. Zeicahtiah kum 50 cun khirh ṭhan ding a si caah. Cucaah kum 40 a ṭuan cang i a zuar ahcun kum hra te lawng a cawtu pa nih a ṭuan khawh caah khirh ṭhiamṭhiam a hauh lai caah a man hmanh kha kum zeizah dah a ṭuan manh lai timi he ai tlak in a man nan khiah lai ti bak si. Le cucu zeidah a tuah tiah cun cu caah kum 50 tlim Jubilee puai cu sual ngaihthiam kum a si i sal luat kum a si caah a ti. Cucaah luatnak Jubilee puai a si caah hihi nanmah zong sal nan tannak in kan luatter hna caah lo ram nan ṭuan tikah ram nan neih tikah kum 50 kum paoh ahcun nan saltanmi zong nan luatter hna lai i nan leiba nan i ngaithiam lai i sal zong nan luatter hna lai tiah a rak ti hna i cu ni theng te ah cun zei ruangah dah ni 50nak ni Pentecost nak ni theng ah cun Thiang Thlarau cu a pek hna tiah cun kha zeizong vialte Pathian tinhning te le timing tein a kal bantukin Jesuh a thi in Pentecost ni a 50nak ni bakah Thiang Thlarau cu Jerusalem ah rak hngak u a ti bantuk tein kum 50 kum cu luatnak kum a si caah Pentecost ni ah sual man thihnak sal in kan luat cangnak, Judah Jentail ti thleidan ah kan luat cangnak, tlangbawi le bawi lo thleidan ah kan luat cangnak le nawlbia hlun vialte chung in kan luat cangnak hmelchunhnak ah bia a kan kamhmi Thiang Thlarau cu Pentecost ni ah khan a pek hna e a ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Caang hnihnak, cikhat te ah khin van in aw pakhat a rung i a thawng cu thlitu fakpi in a hrangmi thawng bantuk a si i an ṭhutnak inn kha a khat dih. Cun meizik he ai lomi leite an hung chuak kha an hmuh hna i cuka i a ummi hna an dihlak chungah khan lei cu pakhat cio ah an i fu. Annih cu Thiang Thlarau in an khat i Thlarau nih chim khawhnak a pek hna bantuk cio khan holh dang in an holh kha. Dal khatnak ah tu hnu caan tlawmpal te ah a ti. Tu hnu caan tlawmpal te ah Johan nih ti i an phum hna bantuk si loin Thiang Thlarau chungah phum nan si lai i Thiang Thlarau cu pek nan si lai i Thlarau baptisma nan co lai tiah lamkaltu dal khatnak ah a chimhmi hna Jesuh nih bia kamhmi hna kha ni 50 Pentecost ni ah cun Thiang Thlarau cu a pek hna i le mei leiṭe bantuk a simi nih an lei cio cu a tongh hna tikah Thiang Thlarau kha an co tikah Thlarau ah baptisma an co ti. Hallelujah! A holh theih lo kha Thlarau baptisma si lo. Thlarau baptisma an co cangnak kha holh dangdang holh khawhnak in Pathian nih tette a piahmi a si a ti. Hi Pentecost ni hi kan ram thiang thlarau rianṭuan ah a uar cemmi zong nih kan chim cem i kan uar cemmi a si. Lai miphun i thiang thlarau rianṭuannak a uar cem ṭung ahcun thiang thlarau nih a uk lo cemmi kan si lai tiah ka ruah. Thiang thlarau rianṭuannak a uar cem ṭungmi ahcun thlarau thei a tlai lo taktakmi kan si lai tiah zumh um ngai. Le cu Thiang Thlarau cu an van co bakin kha Thiang Thlarau nih in an khat i Thlarau nih cun chim khawhnak a pek hna bantuk cio khan holh dang in an holh. Hihi holh theih lo kan tinak zong a si i holh dang ti zong an ti. Holh thei lo a pom lomi nih cun miphun dang holh pei si ko cu an ti. A zei bantuk holh i an va holh hmanh ah khuaruahhar taktak a simi tu cu kha a um bal lomi thil a ummi tu kha si. Le ka van chim lai. Canganak. Cun Jerusalem khua chungah vul cun Jerusalem khua chungah vulei cung khua zakip in a rami Judah mi an um lio te kha a si. Pathian thil tinhmi khuaruahhar ngaingai a si i cu Thiang Thlarau an pek i Thiang Thlarau an co i khuaruahhar in holh dangdang holh khawhnak Pathian nih a pekmi hna kha Jerusalem i a ummi lawng kha Pathian nih hngalhter a duh lo caah a ti. Vawlei cung khuazaram kip in Judah mi a ummi vialte hna, Judah biaknak ah a rak i zuam ngaimi hna, biaknak a rak ṭanh ngaimi hna vialte kha kha Pentecost ni lai ah khan Pathian nih Jerusalem ah an dihlak in a pumh dih hna. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu dawhawh Pathian nih thil a tuah tikah hin sullam nei tein, ningcang tein, dawh tein, ṭha tein a tuah zungzaltu kan Pathian a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Zei ruah dah holh dang holh khawhnak cu an co? Thiang Thlarau an co bak. Pathian nih kan pek hna lai tiah bia kan pe a ka kammi kha a kan pek bak, an co bak tiah el awk ṭha loin tette hmu kho ding in vawleicung khuazaram kip i a ummi hna kha Jerusalem ah a pumh hna lio si e ti. Cu hna cu biaknak lei ai zuam ngaingaimi pawl kha an si. Cu thawng cu an theih tikah mi tampi an i pum. A zummi hna an holh tik ah khan midang ai pum vemi hna nih khan kanmah holh in an holh tiin an rak theih cio tikah khan an khuaruah a har ngaingai. Holh theih lo kong hi elnak a tam tuk caah doctrine nei cian kanmah le kan doctrine ding in a pom lomi nih le pom lo tuk, a uarmi nih le uar tuk. Korin Khrihfabu phun in van lei holh a si ti phun rum lo na ruatmi kan um tikah Bible nih a chim ning te hin ningcang tein chim ding si. Ningcang tein zumh ding si, ningcang tein tuah ding si. Kha ka van rel lai. Cu thawng cu an theih tikah mi tampi an i pum, a zummi hna an holh tikah khan ti. Midang ai pum vemi hna nih khan kanmah holh in an holh tiah an rak theih cio tikah khan an khuaruah a har ngaingai. Lehchom a hau lo. Thlarau nih holh dang in holh khawhnak a pek hna ahcun a chimmi pa nih khan a zeiti a chim a fiang lo. Greek holh zong an chim seh, Mirang holh zong an chim seh, Kala holh zong an chim ko seh. A chimmi kha biapi lo. Pathian khuaruahhar a langhnak cu a rak theitu miphun tampi vawleicung khuazaram kip i a rami nih khan thlarau in chimtermi a si caah a sullam an hngalh i kanmah holh tein an chim tiah a chimtu pa nih kala holh i a chim zongah a ngaitu pa nih amah lai holh tluk in ai fiang e a timi a si. Cucu Thiang Thlarau nih a pekmi holh khawhnak cu a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan nih cu a chimtu zong nih fiang lo, a ngaitu zong nih fian lo cu si lo cu. Caang sarihnak, an lung a suk ngaingai hna i ti cu. Hitin bia a chimmi hna hi Galilee mi an si ko ṭung. Zeitindah kan i chuahkehpimi holh cio holh in kan dihlak in kan theih kun hnga a ti cu. Mi pakhat nih bia van chim bak ah khan to ram kip i a rami nih khan anmah le holh cio in an theih cu. Kannih cu Parthia ram hna, Media ram hna, Elam ram hna, Mesopotamia ram hna, Judea ram hna, Kapadosia ram hna, Pontus ram hna, Asia ram hna, Phrygia ram hna, Pamphylia ram hna, Egypt ram hna le Libya ram chung i a ummi Sairin khuapawng ram hna in a rami kan si. Cun a cheu cu Rom khua in a rami kan si. Judah mi kan si, kan si ah Judah phun ai hrawmmi Jentail mi kan si ah cun a cheu cu Krit tikulh le Arabia ram in a rami kan si fawn. Asinain Pathian nih thil lianngan a tuahmi hna kha an chim tikah an chimmi cu kan holh in an chim ti in kan theih cio hna tiah an ti. Pathian min thangṭhat siseh. Hi holh theih lo an chimmi holh dang in an holhmi hi a chimtu nih pakhat a chim. Cu a chimmi tu cu Thiang Thlarau kha khuaruahhar in an co i thil ti khawh ṭhawnnak in an khat ti fiannak ah mi pakhat nih holh phun khat in a chimmi cu kha miphun vialte nih khan ramdang dang in a rami cio nih khan Pathian nih khuaruahhar a tuahmi kha ti cu a chimtu pa nih Pathian nih khuaruahhar a tuahmi kha Peter nih a chim ahcun Judah holh in a chim zongah zei holh i a chim zongah khuaruahhar a simi cu ramkip i a rami nih khan anmah le holh cio tein fiang tein an theihmi kha Thiang Thlarau khuaruahhar baptisma Thiang Thlarau ṭhawnnak kha an sinah a um ko ti i fiannak cu mah cucu a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu Thlarau nih a pekmi holh cu si. Lungfiang tein Pathian nih a tuahmi khuaruahhar zong chim khawhnak. Caang 12nak Khuaruahhar le lungar in mah hihi a sullam zeidah a si hnga tiah pakhat le pakhat an i hal lengmang. Sihmanhsehlaw midang nih cun an nihsawh hna i hi hna hi zu an ri ti an ti hna kha. Cu Thiang Thlarau a co ve lomi nih cun mi pakhat nih Thiang Thlarau nih chim khawhnak a pekmi in Pathian nih khuaruahhar in a bia a chimter tikah a ngaitu ramdang cio in a rami holh dangdang a hmangmi nih khan anmah le holh tein an i chuak kepimi holh bantukin fiang ririai tein Pathian khuaruahhar kha an theih lio ah a zum ve lomi a co ve lomi nih cun zu an ri ti an ruah ko hna cu te. Cucaah cu chim khawhnak thlarau nih a pekmi zong cu fiang kho ding cun thlarau co a hau. A co ve lomi nih cun zu an ri ti bak ko hna. Cucaah Peter cu hong dir lai i Peter phungchimnak ka duh taktak hi Peter phungchimnak phungchim hmasa cemnak cai cu Thiang Thlarau co bak hin Caang 14 ka thawk lai. Peter phungchimnak. Khi tikah Peter cu lamkaltu 11 hna he khan a hung dir i aw thang ngaingai in a thawh hna i, Ka phun hawi Judah mi hna le Jerusalem khua ummi vialte hna, hiti in thil a hung ummi sullam hi zeidah a si tiah kan chimhmi hna hi ṭha tein ngai tuah u ti. Nan khuaruahhar hlah u, lau hlah u ti. Zuan ri ti zongah kan ruat hlah u, ṭha tein ngai u. Zeidah a cang timi kha ti. Zeidah a cang lai? Pathian nih bia a kan kamhmi kha dawh a takin tlam a tling cu ti chim lai hi. Hi mi hna hi nannih nih nan ruahnak ah zu an ri nan ti. Cucu a si lo. Zu an ri lo. Atu cu zinglei suimilam pakua lawng pei a si ko rih hi. Zeidah a si deuh tiah cun Pathian nih profet Joel ka in a rak chimmi kong kha a si. Zeitindah a ti tiah Ni hmanung bik ah cun mi vialte kha ka thlarau ka toih hna lai. Nan fapa hna le nan fanu hna nih bia an chim lai. Nan tlangval hna nih langhnak an hmuh lai i nan tar hna nih mang an manh lai. Asi, ka salnu hna le ka salpa hna chung hmanh ah khan cu ni ah cun ka thlarau kha ka bungh lai i bia an chim lai. Cunglei van ah khin khuaruahharmi thil ka tuah hna lai i tanglei vawlei ah hin hmelchunhnak ka umter lai. Thisen le mei le a chahmi meikhu an si lai. Bawipa ni, a sunglawimi ni le a liannganmi ni a phak hlan ah khan ni cu a mui lai i thlapa cu thisen bantukin a sen lai. Cu tikah Bawipa min a aumi paoh cu khamhnak an hmu lai a ti. Israel mi hna, hi ka bia hi ngai tuah u. Nazareth khuami Jesuh cu Pathian nih rian a fialmi a si ti kha kha. Zei nan rak rel lomi Nazareth khuami Jesuh cu Genesis in Malakhi tiangah a mi Israel mi hna khamh ding, amah a zummi vialte khamh dingin van sunparnak kaltak in Pathian nih nangmah le keimah a zummi paoh thiam kan conak dingah Nazareth khuami Jesuh cu Pathian nih a thim i rian a fialmi pa kha a si. Pathian min thangṭhat siseh. Thihnak a tei, thlan a tei. Cu a tei i sual a tei i ṭhawnnak vialte a teitu cu zei i nan rak rel lomi vailam i nan rak khenh chihmi Nazareth Jesuh kha a si ti hi philh hrimhrim hlah u law a ti. Pathian nih amah thawngin a tuahmi khuaruahharnak te hna, hmelchunhnak te hna le thil lianngan hna nih khan an langhter ko. Hi ka chimmi hi nanmah hrimhrim nih nan hngalhmi an si. Zeicahtiah nanmah lak hrimhrim ah a rak tuahmi thil an si. Pathian nih Jesuh cu nan sin i pek awkah khan a rak ruah ciami le a rak khiah ciami a si bangin Nannih nih amah cu nan thah. Misual mi hna kha amah cu vailamtahnak thing cungah thirin nan khenhter hna ti. Pathian nih cu misual mi hna khamh awkah le misual mi hna nih bia ceih awkah vawleipi kha amah hmangin biaceih awkah Pathian nih khua a rak khan ciami le a rak ruah ciami a si bantuk tein nan kut ah cun pek in a um i misual mi kha a bia nan ceihter hna a poi lo e a ti. Pilate kha kan thah piak ko nan ti a poi lo e a ti. Zei ruangah? Pathian khuakhan lairel ding tein a kal ko a ti. Pilate vailam ah khenh chih ko ti kha poi lo. A khenh chih hnu ah zumh lo hi a poimi si. Misual mi a bia nan ceihter kha poi lo ti. Pathian khuakhan si. Nan ceihter i vailam i nan khenh chih hnu zongah thihnak in a tho ṭhan tiah kan chim i nan zumh lomi hi a poi cem ding cu a si ee a ti cang cu. Zeicah vailam i khenter le vailam i thih tham cu mah cu thi ding cun pei Pathian nih a ruah ciami a si caah cu biaceih khawhnak nawl cu a pek ko cu a ti ko. Pilate zong nih bia hal le siangpahrang cu na si maw tiah bia hal le Pilate nih ṭha tein ka let. Nangmah nih pei na sinak kan ti ko cu ṭha tein ka let ti ko. Pilate nih zei ti? Na nunnak hi ka kut chungah um ti. Ka nawl neihnak chungah um i ka duh le kan thihter khawh, ka duh le kan luatter khawh a ti cu. Jesuh nih zei ti? E Pilate, cuticun maw na ti ti? Pathian nih a rak remruah ciami a si caah keimah hmangin nangmah hmangin vawleipi hi a sual biaceih dingah Pathian nih khua khan cangmi a si caah ti keimah bia ceih kho dingin nawl an neihtertu hi ka pa a si ti. Hallelujah. Cucaah ka bia a ka ceihtu nangmah nakin a ka zum lo i na sinah an phaktertu hna caah hin ṭih a nung deuh ee ti si. Cucaah Judah mi nih Jesuh vailam ah an khenter hi ṭih a nung lo, Pathian khuakhan si. An khenh hnu zong i a thihnak an zum lo, a thawhṭhannak an zumh duh lomi te kha Pathian nih a kamhmi hna Thiang Thlarau an co khawh lonak le Khrihfabu chungah i tel kho loin Pathian pennak chungah an luh khawh lonak kha an zumh lo ca tu ahcun a si. 24 nak. Sihmanhsehlaw Pathian nih amah cu mithi hna sin khan a thawhter ṭhan. Thihnak nih amah cu a tlai peng khawhnak ding zeihmanh a um lo. David nih amah kong hi hi bantukin a rak chim i, Bawipa cu ka hmai ah ka hmuh, ka hmai ah ka hmuh zungzal ko. Ka orhlei kam i a um caah khan ka awlok a chong lai lo. Hi ruangah hin ka lung cu ai lawm i ka bia cu thanuamnak in a khat. Kei cu a thi ko dingmi minung si hmanh ning law, mithi khua ah khan ka thlarau cu na kaltak lai lo caah ruahchannak ngei in hnangam tein ka um ko lai. Nangmah an tlaihchanmi na sal cu thutnak kha na hmuhter lai lo. Nunnak lei kalpitu lam kha na ka hmuhsak i nangmah cu ka sinah na um caah lawmhnak in ka khat tiah a ti. Cucaah Peter nih zei ti cang? Ka mi Israel mi ka phun hawi hna, Pathian thimmi miphun hna, Sabbath a ul i cuarpar ai tan i Sinai tlang cungah pekmi nawlbia tuah ding tuah lo ding vialte a zul dihmi miphun hna ti kan rak i bochan tukmi siangpahrang David hmanh nih dakaw hi kan zulhmi Jesuh kong hi a rak chim i Bawipa cu ka hmai ah ka hmuh zungzal ko. Ka orhlei kam i a um caah khan ka awlok a chong lai lo. A thi kho ni minung si manh ning law, ka taksa cu thi hmanh seh law thlan ah na kaltak lai lo i a tho ṭhan te lai tiah David hmanh nih dakaw atu kan zumhmi Jesuh Khrih hi thihnak a in i a thawhṭhannak ding kong kha David hmurka in Thiang Thlarau nih a rak chim cang cu ti. Hallelujah! Vailam nan khenh chih hi a poi lo. Pilate a bia nan ceihter hi a poi lo. Vailam ah khen chih ko nan ti hi a poi lo. Cu thi ding cun pei Pathian nih khau khi cu ti sihmanhsehlaw a poi cem dingmi cu kan ca kan sual ca a thi i a tho ṭhan tiah nan zumh lo i zei nan rel lo i Jesuh thisen cu zei nan rel lo ahcun nan ca nan co dingmi ṭih a nung tuk. Nihin ni ah nan hmumi Thiang Thlarau rianṭuannak hi a zummi hna caah bia a kan kamhmi Thiang Thlarau kan co tiah hmelchunhnak tette khan amah khan cu a si. 29nak. U le nau hna, kan pu David kong kha fiang tein chim in chim tuah hna ning. Anih cu a thi i an vui, an vui i nihin ni tiang hin a thlan zong kan sinah um ko rih. Amah cu profet a rak si i Amah cu profet a rak si i Pathian nih a sinah biakamnak a tuahmi kha a hngalh. Pathian nih bia a rak kamhmi cu David tefa pakhat khat cu amah David bantuk khan siangpahrang ah a canter te lai ti hi a si. Ai dawh tuk. Cucaah Pathian nih vulei ser hlan in ai tinhmi cu Efesa dal khat chungah caang hranak ah Pathian nih vulei ser hlan in ai tinhmi cu Pathian nih ai tinhmi caan a phak tikah van i a ummi thil si hna seh, vulei i thil a ummi hna si hna seh, hmun khat ah a pumh dih te hna lai i uknak pakhat ah a ser lai i cu uknak cu ahodah ukter te lai ti ahcun Jesuh Khrih ukter te lai ti. Cucu a thlam in Adam in a rak thok i Adam cu Luke dal thum cang 39 nak ah atu lamkaltu a ṭialtu Luke nih hin zei ti? Adam cu Pathian fapa a si a ti. Cucaah Pathian nih Adam hmasa kha sermi thil vialte uk khawhnak nawl a pek, sual ruangah a rawk. Cucu Adam hmadung Jesuh in dirh ṭhan a timh caah a thlam in David cu siangpahrang ṭha bik ah a rak ser i Cucaah David cu profet a si caah kan siangpahrang a simi David nih khan Pathian biathli a rak theih i Pathian biakam a rak theih. Zei biakam? David te chinfa chungin zeizong vialte uktu ding siangpahrang thar a chuak te lai tiah Pathian nih David cu bia a rak kamhmi kha a theih. David nih cun Pathian nih zeidah a tuah lai ti kha a rak hmuh i cucaah amah cu mithi khua ah a kaltak lo. A tisa cu thutnak a hmu lo tiah a rak ti tikah hin Messiah a thawh ṭhan lainak kong kha a chimmi cu a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amah David cu phum in a um. A taksa zong a thu vawlei ah a cang. Cucaah David nih amah kong a chim lo ti. Cucaah David hrinsor in a hong chuakmi Messiah cu a taksa in sual a nei lo, nangmah le keimah sual ruangah voi khat thi dingin Pathian khaukhih si. Sihmanhsehlaw a thih thlan i an phum zongah cu a taksa zong cu thihnak tei lo, thlan tei lo, thutnak nih tei loin a thawh ṭhannak kong kha David nih rak chim ti. Hallelujah! Cucaah cu Jesuh Khrih thawhṭhannak a zummi paoh cu Jesuh siangpahrang in a rat ṭhan te tikah thlan i kan vuimi kan taksa kha amah Jesuh Khrih tho ṭhanmi pum bantukin a tho ṭhanmi pum ah thlen a si lai i cu a rat tikah a rak nungmi zumtu cu mitṭhep karah thlen kan si lai i sunparnak ah kan lut te lai ti. Pathian nih hi Jesuh hrimhrim hi mithi hna sin cun a thawhter i hi thil tette a khangtu cu kanmah hi kan si. Pathian orhlei kam ah khan ṭhutter a si. A pa nih bia a kamh bantuk khan Thiang Thlarau cu a pa sin khan a hmuh. Cun atu i nan hmuhmi le nan theihmi hi kannih a kan toihmi a laksawng kha a si. Zeicahtiah zeicah kan ti ahcun amah David cu vancung ah a kai ṭung lo. Ai thawh i pei, Bawipa nih ka Bawipa cu ka orhlei kam ah hin ṭhu tuah. Na ke tangah na ral hna cu na ke hram ah ka chiah hna hlan tiang in a ti cu, tiah a ti. Cucaah zei a ti ti ahcun atu i nan comi Thiang Thlarau hi ti Pathian nih bia an kamh hna bantuk tein David hrinsor in Jesuh Khrih cu a suak i Judah mi hna siangpahrang lawng si lo a zummi vialte hna caah zungzal siangpahrang si te dingin David hrinsor in a suak ti. Sihmanhsehlaw sual ruangah voikhat thawinak ai pek i vailam ah a thi. Thlan ah an phum. Sihmanhsehlaw thlan nih tei lo, thihnak in tei lo in a tho ṭhan ti. Hallelujah. Vawlei cungah Pathian tampi an um. Buddhist hna zong nih Kawlram ah cu Pathian an ti. Sihmanhsehlaw a thi. Zei ruangah dah thawh ṭhan lo? Sual in hrinmi a si caah thihnak a tei lo. Thlan a tei lo. David zong nih thlan a tei lo. Adam in sual cin hrinmi si. Jesuh Khrih cu thlan nih tei lo in a tho ṭhan i Pathian nih bia kam bantuk zei ti Pathian orhlei kam ah khan ṭhutter a si i Pathian orhlei kam ah ṭhutter a si ti ahcun Pathian orhlei kam ah a ṭhu ti ding si ko. Hi orhlei kam timi hi cu a sunparnak a si le ti luklak i hrilhfiah ding a si lo. Pathian orhlei kam ah ṭhutter a si i zei a ti rih? A pa nih bia a kamh bantuk khan ahodah bia kamh? Jesuh cu aho nih? A pa Pathian nih. Fonh lengmang rai si lo cu. Bia a kamh bantuk khan Thiang Thlarau cu a pa sin khan a hmuh. A pa Pathian nih Fapa Jesuh cu bia a kamh. Cu bia a kamh bantuk te cun a pa sinin zeidah a hmuh? Thiang Thlarau cu a pa sin khan a hmuh. Cun atu i nan hmuhmi le nan theihmi hi kannih an kan toihmi a laksawng kha a si. Cu Pa Pathian nih bia kamh bantuk cun Thiang Thlarau cu Fapa nih cun a pa sinin a hmuh i cu Thiang Thlarau cu kan sinah a kan toih i kan chungah a nung i thil ti khawh ṭhawnnak kan neihmi le khuaruahhar kan tuahmi hi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak cun a si ti. Hallelujah! Cucu zumtu kan si hmelchunhnak hmasa bik le zungzal ca in Pathian nih a kan kamhmi laksawng cu a si. Zeicah kan ti ahcun ti amah David cu vancung ah a kai ṭung lo, ai thawh i pei. Bawipa nih ka Bawipa cu ka orhlei kam ah hin ṭhu tuah, na ke tangah na ral hna cu na ke lamh ah ka chiah hna hlan tiangin a ti cu tiah a ti. Cucaah nihin ni tiang vailam cungah Jesuh nih a taksa khehkhuainak le a thisen a a thisen a thletnak hin sual hrin a simi vialte Pathian fa sinak kan co. Jesuh nak luangmi thisen in zungzal sual ngaihthiamnak kan co. Satan thil ti khawh ṭhawnnak kha hrawh a si. Hell ram in luatter kan si. Sihmanhsehlaw ral vialte hi Jesuh kehram ah chiah si rih lo. Satan zong a bia ceih si rih lo. Zeitik ah dah bia ceih a si lai? Kum thongkhat pennak a dih tikah kum thongkhat pennak a dih bakin Satan cu a bia ceih a si lai i ral vialte hi tei a si lai i thihnak zong tei a si lai. Thihnak cu aho? Satan cu. Cucaah hell ram ah an thlak tikah thihnak kha tei a si lai i ral vialte tei a si tikah Pathian orhlei kam ah ṭhu ti loin Jesuh cu vawlei ah a ra lai ti. Hallelujah! Cu a rat hlan chung paoh ral vialte Satan zong a bia ceih a si hlan cu Fapa Jesuh cu Pathian orhlei kam ah ṭhu tuah tiah Pathian nih a ti i van ah khin Pathian orhlei kam ah a ṭhu. Pathian min thangṭhat siseh. 36nak Israel mi vialte hna, nannih nih vailamtahnak thing cungah nan khenh chihmi Jesuh hrimhrim hi Pathian nih Bawipa ah le Messiah ah a ser cang ti kha fiang tein hngal u tiah a ti. Hi kong kha an theih tikah an lungthin a hriah ngaingai hna i Peter le lamkaltu dang hna kha an thawh hna i u le nau hna zeidah kan tuah kun lai an ti kha. Hi kong hi fian a hau ngaingai cu. A si ahcun Peter nih thawngṭha a chimmi a ngaitu hna kha ho? Judah mi hna. Biaknak ah ai zuam ngaingai mi hna. Zeidah an rak theih lo? Judah phung vialte an hngal dih. Moses phung vialte an hngalh dih. Sihmanhsehlaw zeidah an rak hngalh lo ti ahcun Jesuh hi Biakam Hlun ah Pathian nih bia a rak kamhmi Bawipa le Messiah a si ti kha an rak hngalh lo caah Peter nih thihnak in thawhternak nih hin Messiah a si zia hngalhter cang. Cucaah Jesuh vailam in an rak thah kha poi lo ti. Nan rak hngal lo cu teh a ti. Atu cu thihnak hmanh in a thawh ṭhan cang caah thihnak i a thawh ṭhan cang hnu zongah Messiah a si ti nan zumh hlei lo i Bawipa a si ti nan zumh hlei lo ahcun nan caah ṭih a nung tuk a timi si. Cu bia cu a chim tikah a ngaitu hna kha an lung a hriah ngaingai hna ti. Cu tikah cun Peter le lamkaltu dang hna kha an thawh hna i, u le nau hna, zeidah kan tuah kun lai an ti. Messiah pei kan rak khenh chih kho ti an hngalh bak khan an thin a phang cang. Cu tikah 38 nak Peter nih annih cu a thawh hna i, nan dihlak in pakhat hmanh bau loin nan sualnak kha i mer nan sualnak khan i mer tuah u. Nan sualnak kha ngaihthiam nan si nakhnga nan sualnak khan i mer u law Jesuh Khrih min in tipilnak ing tuah u. Cun Pathian laksawng Thiang Thlarau kha nan hmuh lai. Hika zawn i sual ngaihchih hi fian a hau. Zeidah an i ngaihchih lai? Zei cu dah sual cu si? Peter thawngṭha chimmi a ngaitu hna nih an i ngaihchih dingmi cu zei? Zudin si lo, sa ei si lo. Zeidah an i ngaihchih lai? Vulei ser hlan in Pathian nih sual i hrinmi hna sual ngaihthiamnak ding caah a fapa Jesuh cu a thim i a kan pek i vailam ah a thi i cu vailam ah a thimi nangmah le keimah sual ngaihthiamnak ding caah a thisen a thletmi Jesuh cu sual ngaithiamtu khamhtu Messiah a si ti zumh lo kha sual si. Cucaah nan sual ah i ngaihchih ti cu zei zum cang u tina. Vailam ah nan rak khenh chih kha nan rak hngal lo. Atu cu a tho ṭhan cang. Cucaah Jesuh cu Pathian Fapa a si, Messiah a si lo tiah nan rak ruahmi kha Pathian Fapa si ko, Messiah a si ko tiah zum u law nan lungput i thleng u, i ngaihchih u. Cuticun nan zumh ti hmelchunhnak ah tipilnak cu ing u law sual ngaihthiamnak nan co lai. Zeiruang dah sual ngaihthiamnak cu an co lai? Jesuh vailam i a thih hi keimah sual ngaihthiamnak ding ca a si. Anak luangmi thisen in Pa Pathian lungsin i ka sual cia vialte cu horha bangin a thianter cang ti nan zumh ahcun sual ngaihthiamnak nan co lai i cu Jesuh cu Messiah ka khamtu a si tiah a zummi hna sin paoh ah pek dingah Pathian nih Thiang Thlarau in bia kamhmi kha co u. Pathian min thangṭhat siseh. Kan nih a zum cangmi Jesuh Pathian fa si ti a zum cangmi Khrihfa si cangmi hna na sual van i ngaihchih law tipil le Thiang Thlarau na sal ai sai lo. Thiang Thlarau kha nan hmuh lai. Zeicahtiah Pathian nih bia a kamhmi hna cu nanmah hi le nan fale hna hi le lamhlat pipi a ummi hna zong nan si. Bawipa kan Pathian nih a kawhmi hna paoh caah hin a si tiah a ti kha. Cucaah Jesuh Khrih thihnak ah minung hlun a thi i a nak luangmi thisen in pa lungthin ah ka sual cia vialte ngaihthiam a si tiah Jesuh cu ka khamhtu, ka siangpahrang le ka bawi ah Pathian nih a rak thimmi si tiah hngalh a zummi hna paoh pek dingah Thiang Thlarau pek dingah biakamhmi si ca cu a zummi hna paoh cu Thiang Thlarau kha pek an si ko. Sawmlinak. Peter nih cun biadang zong tampi a chimh hna i hi chan ṭhalo chungah a tlung dingmi dantatnak hin luat i zuam ko u tiah a forh hna. Mi tampi nih a bia cu an zumh i tipil kha an in. Cu ni ah cun an bu ah mi thong thum tluk an i chap. Lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah khan atu le atu an i pum i hawikomhnak ah khan an i tel i hawikomhnak rawl an dumṭi i thla an camṭi lengmang. Lamkaltu hna nih an chimmi kong hi Judah biaknak kong si lo. Lanhtak puai kong si ti lo. Thil nu tel lo changreu puai kong si ti lo. Sinai tlang kong nawlbia si ti lo. Lamkaltu hna nih an chimmi cu Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak thawngṭha le Thiang Thlarau ṭhawnnak kong kha an chim tikah cu lamkaltu hna nih an chimmi thawngṭha cu Jesuh Khrih vailam i a thih hlan ah thawngṭha um lo. Nawlbia zul na zulh khawh ahcun Pathian in rem lai na zulh khawh ahcun na thi lai ti cu thawngṭha si ṭung lo. Hodah zul kho mi um? Thawngṭha cu zei? Na sual vialte ngaihthiam na si cang. Jesuh nih an khamh cang. Na thihnak ding ai ah Jesuh a thi cang. Pathian min thangṭhat siseh. Cu thawngṭha cu dawh lamkaltu nih an chim cu ti. 43. Lamkaltu hna kha Pathian nih khuaruahharnak le hmelchunhnak tampi a tuahter hna i cu nih cun mi zapi kha ṭihnak in a khahter hna. Zei ruangah dah Pentecost in Thiang Thlarau an van coka bak ah hin zei ruangah dah Pathian nih lamkaltu hna cu khuaruahhar tuah khawhnak, mithi thawhter khawhnak, mizaw damter khawhnak kha zei ruangah dah a pek hna tiah cun Thiang Thlarau kan pek hna lai tiah bia kamhmi hna kha kan co cang, a pek cang hna, ṭhawnnak in an khat cang ti hngalhnak dingah tette piahnak dingah khuaruahhar tampi a tuahtermi hna a si. Bible ca hi rel. Lamkaltu Khrihfabu a dir ka hin khuaruahhar tuah khawhnak, mizaw damter khawhnak te hna kha Thiang Thlarau an co ko ti hmelchunhnak dingah tampi a tuahter lai. A rau deuhdeuh lai, khuaruahhar tuah a tlawm deuhdeuh lai, Bible ca biathlam lei te hna ah khuaruahhar tuah um ti lai lo. Cakuat a donghnak lei ah khin zei ruangah Pathian cu an sinah ṭhawnnak in a um ti kha mizaw damternak in piah hau ti lo. Zei in thawngṭha bia phuannak in hallelujah. Cucaah lamkaltu Thiang Thlarau an co hmasak lio ah khan Pathian Thiang Thlarau cu an co. Jesuh cu thihnak in a tho ṭhan ko. An chimmi Jesuh min ah hin ṭhawnnak a um ko ti tette piahnak dingah khuaruahhar le hmelchunhnak tampi hmelchunh ti cu zei Jesuh cu a thi bak a tho ṭhan bak kan sinah Thiang Thlarau in a um bak ti kha hmelchunhnak tuahnak le khuaruahhar tuahnak in an langhter tikah mipi cu ṭihnak in an khat e. Zeidah an ṭih cang? Vailam i kan rak khenh chihmi Jesuh zei kan rak rel lomi kha ziah Pathian fa pei rak si tak hi ti an hngalh tikah an ṭih. Cu nih cun Pathian sinah kir duhnak lungthin a neihter hna. 44 nak a zummi vialte hna cu i kom ṭhipṭhep tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. An thil le an ngeihmi kha an zuar hna i tangka an hmuhmi kha a dihlak in an herh ning cio paoh in an i phaw. Nifaten a bu tein biakinn chungah khan an i pum i an inn ah an inn ah khan rawl an i hrawng cio hna i lunglawmhnak lungthin le toidornak lungthin he rawl cu an ei. Pathian kha an thangṭhat i mi vialte nih an hmaizah hna. Cun khamh a si liomi hna cu Bawipa nih nifatin tein an bu chungah khan a luhter lengmang hna. Cu Thiang Thlarau Pathian nih bia kamhmi hna an co i Jesuh thihnak in a tho ṭhan i cu a zummi vialte cu Thiang Thlarau thil ti khawhnak bia kamhmi hna kha an co bak ti vulei ah tette piahnak phunthum cu zei? Cu Thiang Thlarau a comi hna cu pakhatnak hmelchunhnak thil ti khawh khuaruahhar tuah khawhnak an nei. Pahnihnak, an dihlak in khuaruahhar an tuah dih lo. Khuaruahhar tuah khawhnak an nei i cu a zummi thlarau a comi cu Pahnihnak i kom ṭhipṭhep tein an um a ti. An thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. An thil an ngeihmi kha an zuar hna i tangka an hmuhmi kha a dihlak in an herh ning cio paoh in an i phaw. Dawtnak in an khat, toidornak in an khat. Cu tikah lungthin toidornak lungthin le rawl an ei ṭi hna i pakhat le pakhat Pathian kha an thangṭhat i mi vialte nih khan an hmaizah hna. Cucaah Khrihfabu timi cu Thiang Thlarau pek an si hnu lawngah lamkaltu ah a dir caah lamkaltu ah Khrihfabu a dir bak in Khrihfabu nih hruainak dingah Thiang Thlarau nih nawlbia thar phunglam thar a pekmi hna cu tla ṭhipṭhep tein um toidornak lungthin te he neihchia te kha i hrom i i dawt cikcek i zohdaw tein khua an sak tikah an doctrine a hmaan tuk a si lo biachim tuan thiam tuk a si lo an i dawtnak le tla ṭhipṭhep tein umnak le an neihchia an i hrawmnak le Jesuh nunzia an langhternak le Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a umpi hna nak thawng khan midang khamh liomi hna zong cu Pathian nih cu Khrihfabu ahcun a luhter thluahmah hna i Khrihfabu cu a hong karh thluahmah e. Pathian min thang si ko seh. Cucaah lamkaltu ah Khrihfabu a dir le cangka tein Khrihfabu a karh thluahmah i zumtu an karh thluahmah nak li zei ruangah tiah cun chim an thiam tuk caah si lo. An doctrine a hmaan tuk caah si lo. Tla ṭhipṭhep tein an um. Thiang Thlarau ṭhawnnak an um, Thlarau in an khat, an i daw, an i zawnruat, an neihchia tiang an i hrawm i zohdawh tein khua an saknak nih khan numei ngakṭah le sifahnak sifak mi hna hmanh nih cu Khrihfabu ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin hnangamnak, toidornak, lawmhnak lungthin an neih caah an karh thluahmahnak a si. Cucaah Khrihfabu caah phungthar, Khrihfabu caah hruaitu ding cu Thiang Thlarau le Thiang Thlarau phung le dawtnak cu a si. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram seh. Sual pennak chungah um cangmi hna, Pathian pennak chung kan luh ṭhan khawhnak hnga ding caah neihchun fapa ui lo na kan pe siangtu a dong bal lomi pa Pathian dawtnak, nunnak tiang liam in a kan kham i kan tlanh ṭhantu fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le Pathian caah ṭhahnem santlaimi kan si khawhnak hnga a kan ṭhawntertu Thiang Thlarau laksawng a kan petu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawngṭha i hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.